Inuiaqatigiit nunatsinni atuisuusut annikinnerusumik isertitaqaatigivaat, tamakku tamarmik aaqqissorneqartariaqarput. Annertuupilorujussuarmik nunatsinni iluaqutaasinnaavoq aalisagaq. Taamaasillunilu aalisarfiit assigiinngitsorpassuit suli aalisarfigineqanngillat, killilersorneqarnerput aallaavigalugu. Tassa aalisakkat aalisarnerminngaanniit aalisarneq uani pineqarpoq illit inuussutissarsiutit ineriartortikkusut. Ineriartorteqqinneqarsinnaavoq pissutigalugu inuiaqatigiiusugut marluusugut aningaasarsiutigigatsigu. Taannalu aaqqinneqartariaqarpoq. Akileraarusersuineq aalisakkanut atorsinnaanngilaq massakkut inuiaqatigiit marluk aningaasarsiutigitillugit. Yes. Taava Atassutikkunninngaanniimmita una apeqqummut tassa. Aatsitassarsiorfissat suliffinnik pilersitsiffiusussat aamma annikikkaluamik uranimik akoqarsinnaasartut mattusimalluinnarniarneqarpata taava nunatta sutigut aningaasanik isaatitsinissaanik siunertaqarpisi? Soorunami tamanna Atassumminngaanniit taasinnaasarput. Soorunami Atassummi eqqarsartaaserivarput taanna inuussutissarsiutinik siuarsaaneq. Taannaavorlu soorunami nunatsinni innuttaasunut iluamik tunniussussaasoq akileraartarneq tamaat eqqarsaatigalugu aamma. Uranitaqarneq Sisimiuni uranitaqannginnersoq immaqa oqarluaannarani tamaat tamakkiisumik aatsitassarsiorniartunut uranisiuinnarnianngillat. Urani immaqa ilamineerannguani tassani akuusoq nangaanartoqartinngilarput akuutissinnaassallugu. Arlaannik soorunami periarfissanik ammaassisinnaasussaammata qanorluunniit nunarsuatsinnut avammut. Aap. Naamik, aajuna, piffissaq ingerlapallakkami angumerisaqassagutta. Siumukkunninngaanniimmita ilissi naalakkersuisunngussaagaluarussi. Naalakkersuisunngussaagaluarussi taanna isummernersi attatiinnarpisiuk? Aap, qujanaq apeqqummut. Tassa Siumumi aalajangiusimalluinnarparput taanna uranip eqqartorneqarnera qitiuallaartoq aammalu aatsitassat taamatut qaqutigoortut uranimik akullit akoqalaartut taamatut oqaatigisinnaagaanni, kisianni aalajangiusimavarput tassani siuttunngeqqissagaluarutta piaartumik taamatut aatsitassanik qalluinissaq urani akua soorlu assersuutigalugu qalluigutta maanngaanniit iliorarutsigu taanna aamma nammineq ulorianartumik taaneqarsinnaavoq, kisianni ilanngullunga uammut niuffatigutsigu isumaqarpunga inuiaqatigiinnut pitsaanerpaajusoq. Uranip taanna soorlu oqarutta aatsitassat sunaluunniit tamarmik immaqa uranimik akoqarsinnaavoq. Kisianni tassani qitiutinneqarpallaarnera isumaqarpunga inuiaqatigiinnut nersusaarutigineqarnera tulluanngitsoq. Taamaammat inuussutissarsiutit siuarsassagutsigit nunarput aatsitassatigut allatigullu pisorsuunera eqqarsaatigalugu uatsinnut naalliutsippugut taamatut uranimik taakkartuilluta aatsitassanik aallartitsinaveersaarnitsigut. Isumaqarpunga taanna nukingiullugu aaqqinneqartariaqartoq. Aamma urani nammineerluni ulorianartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, pissutigalugu inuup nammineerluni suliarinngikkuniuk urani ulorianartunngorsinnaanngilaq. Soorlu aamma aatsitassat allat soorluni taamaat. Siumut qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit ilissimmita uranimut tunngasoq. Qanoq isummerfigivisiuk? Qujanaq apeqqummut. Isumaqarpunga siullermik eqqaasitsissutigissallugu pisariaqartoq. Kalaallit uagut ukiorparujussuarni imaani uumassusilinni isumalluuteqarnerput attattuarsimagipput maannamullu inuussutissarsiuteqarnitsigut aningaasarsiornikkullu suli pingaarnerpaatut inissisimasoq illersorluinnaqqissaartariaqartoq. Taamaattumik aatsitassarsiornermut tunngasut Partii Naleqqami uagut 1000 procentimilluunniit qulakkeeqqaarusuppagut taamatut aatsitassarsiornermik ingerlatsissagaanni peqqissutsimut avatangiisinut minnerunngitsumillu inuussutissarsiutinut ingerlatatsinnut aalisakkanut piniakkanut uumassusilinnullu akornutaannginnissaa qulakkeerluinnaqqissaaqqaartariaqartoq. Aamma inuussutissarsiutit aningaasarsiornerlu eqqartorneqartillugit oqaatigisariaqarparput uagut kalaallit nammineerluta uatsinnut uninngatippugut. Qanoq? Uatsinnut unerartippugut politikkikkut aalajangersukkatsigut suut tamaqqeqqeqqinnaasut massakkut killilersulerpagut. Makkua inuit qanoq iliorlutilluunniit inuussutissarsiutinik ingerlatsiniaraluartut uniinnarlutik tikkuinnaqqapput. Piniariarsinnaanera sunaluunniit tamarmi killilerujorujussuanngornikuuvoq. Tassa pissutigalugu killeerutsitsinikkut. Nunatta avataaninngaanniit ilisimasalissuarnik oqaluttut. Uagut nunatsinni pissutsinni ilisimasaqanngitsut tusaaniarnermut naalannermullu suna tamarmi unikkaluttuinnarpoq. Suliffissaaleqineq annertusigaluttuinnarpoq. Aallarluta piniariarsinnaanngilagut uagut qangatut kalaallit siulitta ileqquit atorsinnaajunnaarpagut, tamanna assorujorujussuaq atugarilerlugu nuanniipsusinnaajunnaartitaalluni. Partii Naleqqap tamakkua tamaasa iluarsaallugit aaqqissuunniarpai. Qujanaq. Qujanaq. Partiit tamarmiusut apeqqut akereermassuk massakkut allarluinnarmut saattussaassaagut. Maannakkut tusarnaariat akornanniippunga, tassa apeqquteqartussat tikikkatsigit. Maqalia Aana siulleq maani apeqquteqarsinnaasoq. Qanormita apeqquteqarniarpat? Tassa uanga Erik. Uaniuna qineqqusaartut aperilaarniarakka ukiuni kingullerni politikkikkut ingerlatsinermi nunatsinni aningaasarsiornikkut, inuuniarnikkut allatigullu inuiaqatigiinni ingerlatsinikkut, politikkikkut ingerlatsineq tunngaviulluni nunami ingerlatsinermi paatsiveerutitsineq. Ilissi qineqqusaartut arlassi qanoq pitsaanerusumik ukiuni kingullerninngaanniit pitsaanerusumik ukiuni tullerni pilersaarusiukkatut saqqummiussinnaavaa? Uani ila ukiuni kingullerni, massakkut ukiup aappaa affaq qaangiuppoq kingullermi qinersinitsinninngaanniit. Politikkikkut sulineq, Inatsisartunilu sulineq, inersimasut pinnguartarfiattut pineqaannarsinnaanngilaq. Taamaattumik arlassi pitsaanerusumik, siunertaqarnerusumillu aalajangersimasumik sulissuteqarumalluni iluussissarsiornikkut, suliffissaqarniarnikkullu, kiap erseqqissumik taakkua saqqummiussinnaaneraa aperivassi. Atassumminngaanniit apeqquteqartumut qanoq akissutissaqarpisi? Erik, apeqqut soqutiginarluinnartoqaqippat. Pitsaanerpaaq ajunnginnerpaarlu inuiaqatigiinni atugassarput tassaavoq aalisartoq. Ilaatigut ilitsoqqusaaralugu aalisartut massakkut inuusuttunnguunerminninngaanniit aalisarnermi aalluttalli nunamut qaqitsinniarneqarput. Ilaatigut allagartamik tuniumaneqanngillat. Taamaattut siunissatsinni aserorterisut unitsittariaqarpagut. Ilitsoqqusaaralugu, pikkoriffigalugu, aammalu qarasarmioralugu aallutaq tapersersugassaavoq nunamut suujunnaarsitsinermik nassataqartumik qaqitsinniarsarinagu. Tamatuma saniatigut aamma inuussutissarsiutit ingerlalluartut aamma pisariaqartippagut. Tassaniipput inuussutissarsiutinik kivitsituaasinnaasut aalisartoruna. Tamatumani inuussutissarsiutit pingaarnerpaamik ingerlatsisut ataqqisaqartariaqartoq pingaartillugu sullittariaqarpoq nunamut qaqitsinniarsarinagu. Aamma sinerissatsinni ilisimasaqarnerpaavoq. Taanna aamma takornarissani angallassisorissallugu piukkunnarnerpaavoq sila qanoq issusiani ilisimasaqarnerpaagami. Tapertaralugu aalisartoq taanna pisinnaavaa. Inatsit imarsiornermi atuuttut allanngortittariaqarparput aalisartup illersuganera sakkortusinneqassappat. Tamakku aporfiit piiarniartigit. Naamik, Atassut taama akissuteqartoq. Partii Inuit, qanormita inuussutissarsiutit pingaarnertut sorliit suliniutiginiarpisigit? Aalisarnikkut inerisaaneq, avammut tunisassiorneq nunarsuatsinnut ammanerulernermik kinguneqartitsissaaq. Taamaasilluni siunertamut aningaasarsiornermit annertuumik nunatsinni pisuunngortitsisussaavoq. Massakkut inissisimanerput aallaavigalugu marloqiusamik aningaasarsiutigineqarneri aalisakkat. Qanoq soorlu? Tassa imaappoq nunatsinni inuiaqatigiinnut aalisakkat qeritiinnarlugit taamaallaat suliassatut inissisimapput. Nassiunneqartarput nunanut allanut. Amerlanertigut Danmarkimi pituttuaavugut Aalborgimut 2022 tungaanut, tassanilu Danmarkimi suliarineqartarput nunatsinniit aningaasarsiutigineqarnerat annertunerulluni. Taamaasillunilu aamma allaffissornikkut annertuumik Danmarkiminngaanniit aqunneqarput. Annertoorujussuarmik nunatsinnut aningaasarsiornikkut iluaqutaassagalugit massakkut iluaqutaanera annikippallaarujussuarpoq. Nunatsinni avammut tunisassiortut, namminersortut ikippallaarput. Nunatsinni namminersortut angisuut marluk aappaat Namminersornerullutik Oqartussat pigisaat nunaqavissunik namminersortunik amerlasuunik ipititsereernikoq siumut saaqqitsinneqartariaqarpoq. Aammalu aalisakkat nunatsinni suliarineqartalernissaat, assartorneqartalernissaat sukkanerusumik nunarsuatsinnut, nunatsinni nunat sanilerisagut suleqatigisinnaavagut, taamaasillugu aamma assartuinikkut aki appasinnerpaaq anguneqarsinnaavoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniimmi ilissi inuussutissarsiut pingaarnertut suna inerisarniarpisiuk apeqqutigineqartumut utissagut? Apeqquteqartumut qujarusuppugut, aamma paasilluarsinnaavarput innuttaasut piffissaq kingulleq toqqissisimannginnikuusut pissutigalugu pissutsit aqutsinerlu tukassimammat. Taamaattumik torersumik sulisariaqarpugut, Inatsisartunut qinigaaneq tassaavoq akisussaaffik annertooq. Taamaattumik piffissaq atorusupparput politikkimik suliaqarnermik. Tassani meeqqat utoqqaat peqqinnissaqarfillu immikkut sammerusupparput, kisianni aamma oqarpugut aalisarneq, avaleraasartoorniarneq, aatsitassarsiorneq, inuussussalerineq, takornariaqarneq, taakkua sisamat aallukkusullutigit. Tassaniippoq politikkimik sulinissamut piffissaqarumanerput, isumaqarpunga partiit aamma allat paasilluassagaat, pissutigalugu uani pisut kingulliit Inatsisartuni qanorluunniit oqaasertalissanerlugu nalunarsimapput. Taamaattumik qujanarluinnartumik piffissaq atorlugu partiit tallimat oqarput, pissutsit taamaattut, aqutsineq taamaattoq akuerisinnaanngilarput, qinerseqqinniarta, tassanilu qinersivimmi nutaami pisariaqarpoq, politikki pillugu eqqartuinissaq, tassaniimmata innuttaasunut tunngassuteqartut aatsaat eqqartorneqarsinnaanerat. Qujanaq. Qujanaq. Taava massakkut isiginnaartunut paasissutigilaassuara ilaat massakkut ataasiinnaammata tassa inuit taarseraapput, taarserartussaammat arlaleriarlutik. Massakkut Siumuminngaanniit nappaasoqarnikuuvoq, qanormita ilissi inuussutissarsiut sorliit inerisarniarpisigit? Nunatsinni inuussutissarsiutit sisamat sukaqarput siullermik aalisarneq, takornariartitsineq, ilinniartitaaneq aamma aatsitassarsiorneq. Inuiaqatigiinni siunissatsinni ornippagut aaqqiitsitsinerit annertuut aningaasanik pisariaqartitsivigisut. Taamaattumik taakku sukat sisamat ullumikkut tamakkiisumik aningaasarsiornikkut atuiffiginngisagut, atuiffigilerniarlugit suliniuteqarnerit suleqatigiinnerillu partiit akornanni annerisariaqarput. Taakkua annerusumik aningaasarsiornikkut aqqutissatut ullumimut anginerusumik pitsaanerusumillu aqqutissiuussinnaagutsigu siunissamut aaqqiitsitsinerit inuiaqatigiinni pisariaqartitagut akissaqartinngisagut akissaqartilissavagut. Aamma ilisimassavarput 2009-mi namminersornerit eqqunneqarnerani uatsinnut pisussaaffilerpugut naalagaaffiit tapiissutai siunissami alliartorunnaassasut. Aaqqiitsitsinerit naalagaaffimmi aamma namminersornermi inatsimmi uagut akisussaaffiit 32 suli tiginngilagut. Taamaattumik inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit aningaasarsiornikkut sukat siuliani taasakka sisamat pitsanngorsarutsigit nunatsinni aningaasarsiornermik kaaviiaartitagut amerlippata akissaqassaaq qaffasseq. Siumuminngaanniit qujanaq. Partii Naleqqamimmita ilissi inuussutissarsiut sorliit inerisarniarpisigit? Partii Naleqqami nalornissutiginngilluinnarparput Kalaallit Nunatsinni inuussutissarsiutinik ingerlatatta suna pingaarnerpaartarigaa. Tassalu aalisarneq aammalu piniarneq. Taakkuupput ukiorpassuarni siulitta uatsinnut kingornussassanngorlugit tunniussimasaat, puiuinnarsinnaanngisagut, uranimik allamilluunniit taarsiinnarsinnaanngisagut. Uagut kalaallit uatsinnut tatiginerulertariaqarpugut, uatsinnut upperinerulertariaqarpugut, avataaniit sunnerneqarnerput, ingasaassisumik killilersuinermik allaat malitsilik akiortariaqalerparput pimoorullugu. Ilami Ullumikkut pisuussutigut taama annertutigisut aammalu naleqartigisut atorluartuugutsigit qularutiginngilarput Naleqqamiit ullumikkut naammattorsuarnik pissaqaraluarluta. Assersuutigilaarlara ukiualuit matuma siorna Inatsisartuni ilisimatinneqarpugut qilaluarup qernertaannaq ukiumut 60.000 tonsinik qaleralittortarpoq. Kisianni ukiut marlussuit qaangiummata ilisimatuugarput 100.000 tonsinnguangullugit qaleralittortarpoq. Uagut aalisartortagut imanna sukangatigisumik pivagut Ilulissat, Uummannaq, Upernavik qaleralittassittarpagut 30.000 tons inorlugu. Qilalukkalluunniit nerisartagaanik pingasoriaammik annikinnerusumik. Taamaattumik oqarutta qilalukkat killilersorneqarnerat sakkukillisikkutsigu inuit pissaqarnerulissapput, aalisartut aalisagassaqarnerulissapput, ilami 1911-imi avannaani Aap, Anton Frederiksen. Ataatsimiimmat Aapiarsuup oqaatigisimasaa eqqaaginnarutsigu. Anton Frederiksen, qujanaq. Avataaniit oqaluttut ilisimatuut imminnut Anton Frederiksen, qujanaq. Demokraatimit apeqqummut qanoq akissutissaqarpat? Aap. Aap. Ersippaa. Siullermik nunatta aningaasaqarnerata aqunneqarnera aallarniutigalugu aaqqissuunneqartariaqarpoq. Aalajangersinnaassutsinik taavalu killiliisinnaassutsinik aningaasaqarnera nunatta iluarsiivigeqqaartariaqarparput, kingullertigut takoreerparput qanoq tukatsigisumik aalajangiisoqartaqattaarsimatigisoq. Kisianni suliffeqarfiit piorsarnissaat tassani illoqarfimmiikkunni nunaqarfimmiikkunniluunniit suliffeqarfiit piorsartussat tassaasariaqarpoq skattimik appaavigineqarnikkut aaqqissuunneqarnissaat. Nunaqarfinni suliffeqarfiit ingerlaqqilersinnaasut taakkua aqqutissiuunneqartariaqarput periarfissinneqarlutik pikkorissarnikkut suliffeqarfimmi aallartitsinikkut imaakkami sumiluunniit arlaannik unittooqqagaanni alloriarnissaruna nalunartoq. Taava tassani alloriarnissaanut ikiorserneqartariaqarput. Aammalu skatti apparlugu suliffeqarfinnut aammalu akitsuutit apparlugit. Taavalu Ilulissani aamma aalisarneq, avannaani aalisarneq, paggatsitsinersuit, mattuussinersuit tamakkua killilerneqartariaqarput inummut peqqinnanngillat. Aalisartut peqatigalugit aalajangiisariaqarpugut aningaasaq torersumik pitsaanerusumillu nunatta kaaviiaartinnissaanut suleqatiginnilluta inissiisinnaassalluta. Qujanaq, apeqqut partiit tamarmik akereermassuk. Maanimita arlaannik apeqqutissaqarusuttoqarnerluni. Aana? Naatsumik ersarissummik. Nikuilaarsinnaavit? Huu. Apeqqutissara imanna nipeqarpoq. Inuit ilinniarluarsimasut ilaatigut akisussaaffimmik annertuumik tigummiaqarlutik inunnik sullissisarput. Taamaattumillu ilaatigut nappaammik stressimut eqqugaasarput. Taamatummita inuit ilinniarluarsimasut eqqugaasartut siunissami massakkulluunniit pitsaanerusumik supervisioneqartalernissaat aniguilluarlutillu inuiaqatigiinni sullissilluarnissaat qanormita sulissutigineqarusuppa? Apeqquteqartumut qujanaq. Stressimut tunngatillugu inuppassuit tusaanngitsoorpisiuk tassa? Aap, tassa stressimut tunngatillugu inuppassuit maannakkut eqqugaasartut. Kisitsisaatigineqanngikkaluarpoq kisianni ilisimaneqarpoq eqqugaasartut. Apeqqutaa uaniippoq. Taakkumita sullinneqarluarnerulernissaat pillugu qanoq arlaat iliuuseqartoqarniarpa? Atassuminngaanniit. Siullermik apeqqummik qujanaq. Tassa ilimagorpoq, immaqa taanna nappaat taamatut eqqorneqartarnerput nutaatut taasinnaavarput kingulliit ilagivaat. Taavalu aamma suli ilisimatuussutsip nunarsuussinerani aamma nunani siuarsimasumik aamma annertuumik misissorneqarpoq. Sillimaffitsarput annertuumik nunatsinni aamma tassa taannaavoq nappaat aammali soorunami suliffeqarfiit pingaartumik pisortat suliffeqarfiit tassa taakkuupput neqerooruteqartariaqartut atorfilittamik sulisumik qanittut taamatut eqqorneqarpata aningaasatigut aammali katsorsarneqarnerinik imaluunniit ikerneqarnissaannut arlaata tungaanut piareersimanissaat aamma peqqinnittoqarfik tassannga tunngatillugu inerisartariaqarpoq taassuma tungaanut ilisimatusarnikkut malinnaasariaqarpugut kiisalu aamma peqataalluinnartariaqarpugut. Taamaammat ataqatigiittariaqarput taakkua suliffeqarfiit pingaartumik piserpigisaat Namminersorlutik Oqaluttuarisani kommunini atsigisaanilu taakkua piareersartariaqarput aamma tassani apeqqummut. Suliffeqarfiit piareersartariaqarput, Inuit Ataqatigiinninngaanniimmi ilissi taanna isumaqatigivissiuk? Tassa Inuit Ataqatigiinniit eqqumaffigivarput, stressi taanna eqqartorneqartoq, apeqqutigisarneq qujanaq, uani Qaarsut Kommuniani Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigineqarpoq stressimik ulapipiloortitagut, atorfilittat ulapipiloortigaaratsigit allaat stressimik nappaateqalertillugit ingerlasoqarpoq. Kisianni uani Qaarsut Kommuniani kommunalbestyrelsimi tigoreernikuuaa ilaasortaaqatitta Inuit Ataqatigiinniillu saqqummiunikuuaa stressi eqqartoqqullugu kommunimi nappaatitut aamma tigusassatut qaqetassanngorlugu. Tassa imaappoq napparsimaveqarfinninngaanniit suliarineqartussanngorlugu imaluunniit? Naamik, ikiorlugu, tassami taamatut ikiorlugit siumut ingerlasoqqittussanngorlugit. Qujanaq. Siumukkunninngaanniimmita Arlarsi kina stressi pillugu suliniuteqarniarpa? Aa, qujanaq. Inuiaqatigiit aaqqissuussinitsinni ullumikkut killiffipput nalilersugassaavoq. Ilagut sulivallaarnammikkit taamatut nappaateqalertartut akilikilliartarput. Ingammik kommunini taamaattumik aaqqissuusseqqinnerit kommunini naapertuuttumik sullissinissamut pisariaqalerput sukkanerusumik suliarinissaat. Taamaaliorinnikkit sulisut illersitsisuagut innuttaasut piginnissinnaanerminni periarfissaat sukkanerulissapput sullinneqarnerminni pitsaanerusumik aqqutissiuunneqassallutik. Ukumi Taamaammat aaqqissuusseqqinnerit pisariaqarluinnarput tassani. Sulisut akornanni nalinginnaavallaalerpoq ullumikkut ajoraluartumik taamatut nalaataqartarneq peqqutaavoq ulapippallaarnerit. Taamaattumik aaqqitassarput kommuniniikkutta imaluunniit Namminersorlutik Oqartussaniikkutta siumut isumaa malillugu unaasoq aaqqissuusseqqinnerit ullumikkut naleqquttumik aaqqissuussimavagut. Sulisut sulivallaarnerat pinngitsaanniarlugu taakkua qanoq siunissami aaqqivigisinnaavagut aqqutissaavoq. Kommunerujussuit nutaajupput ukiut tallimat ilavanni. Taakku aaqqissuusseqqittariaqarpagut innuttaasut naapertuuttumik kippartuussinermik suliserisagut illersorlugit aaqqissuussinnaalersoq. Siumuminngaanniit qujanaq. Partii Inuininngaanniit ilissi stressimut eqqugaasartunut tunngatillugu qanormita iliuuseqarniarpisi? Arlarsi sorleq akiniarnerpa? Qujanaq, uanga taanna akissuteqarfigisinnaavara. Stress nalunngilarput ulorianartorujussuarmik kinguneqartartoq. Aamma stressiinnaanngilaq. Aamma inuttut nikallerneq. Assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiit iluani nalaanneqarsinnaasartut inummut peqqinnanngitsut inuiaqatigiippassuit kalaallit iluanni misigineqartarpoq. Aamma ulapipiloornerinnaanngilaq. Aamma suliffeqarfiup iluani tukappallaamik ingerlatsinermiippoq. Pisortanik naalakkersorneqarpallaarneq, aamma ingutsineq, suliffeqarfiup iluani ingutsineq, aammalu eqqunngitsumik iliorneqartarneq, tassa inummut stressertitsilertarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga inatsisitigut una sinaakkusersorneqartariaqartoq peqqissaaruttumik suliaralugu. Tassa imaappoq pisortaqarfiit, kommuneqarfinni pisortaqarfiit, assigisaallu suleqatigiillutik nunatsinni tulluarnerpaamik, tulluartumik aaqqissuussissagunik qanoq aaqqissuussisoqarsinnaanersoq ujartorneqartariaqarpoq, uku aqqutigineqarsinnaapput. Soorlu peqqissaanermi ilinniarfimmi aammalu inulerinermi ilinniarfinni ukiut tamaviisa misilitsittoqartarput assersuutigiinnarlugu. Aamma qaffasinnerusunni ilinniartoqarfinni soorlu Ilimmarfimmi. Oqaatigisinnaavarput. Taakkua misissueqqissaartarput peqqissaartumik sallunatik eqqortut aallaavigalugit. Taakkua atorneqartarpaat. Atorneqarneq ajorput. Misilitsissutigineqartartut atorneqanngisaannaavipput. Tamakkua atorluarneqarsinnaapput inatsisiliornissamut sinaakkutassatut. Taamaasiortariaqaraluartugut massakkut. Aap. Qujanaq, Partii Inuininngaanniit. Demokraatiniimmita ilissi qanoq suliniuteqarniarpisi? Stressertut uani eqqarsaatigineqarput eqqugaasimasut. Tassa inuiaat peqqissusaanut apeqqummut qujanaq. Aallaqqaammut inuk stressilertarpa qanoq? Inuk suliaminik immikkoortitsisinnaajunnaaraangami stressilertarpoq. Stressertoq aallaaveqarpoq assigiinngitsunik. Atukkat inuttut aallaavigikkajuttarpaat, kisianni aamma atorfiup iluani atugassarititaasut taakku aallaavigaanni taakku eqqaaneqareerput. Stressiminngaanniit pinngorsinnaavoq nappaassunaluunniit, taamaammat siusinaartumik iliuuseqarneq tassani pingaaruteqarpoq. Pinaveersaartitsineq, inuttut nammineq taanna akisussaaffik paarivarput, imminut paarinermik aallaaveqarpoq. Taassuma saniatigut oqarusuppunga stressimik nappaateqarneq ersinngitsuuvoq. Taamaattumik peqqinnissaqarfiup sanngiiffigivallaarpaa ullumikkut inuk nakorsiaraangat stressimik nappaateqarluni ersinngimmat piaartumik suliarineqarneq ajorpoq. Stressimik nappaateqarnermi nappaatit sakkortuut takkukkaangata aatsaat suliniut aallartittarpoq. Suliffeqarfiit inuiaqatigiit peqqinnissaqarfiullu taanna akisussaaffik tigusariaqarpara. Demokraatit taama siunnersuuteqarpoq. Partii Naleqqamiimmita stressimut uippakajaalertarnermut tunngassuteqartumut qanormita suliniuteqarniarpa taamani eqqorneqarsimasunut? Tassa ukiuni kingullerni, kingulliunerusuni imaat atugaangaluttuinnartoq uippakajaalertarneq taavalu stressertalertarneq aallaaveqarpoq inuup nammineerluni ulapititaanermini naaggaarsinnaanerminik atuanngitsoorneranik. Inuk kinaluunniit ulapitinneqartuaannartoq suliffeqarfimminngaanniit suminngaanneertigaluaruniluunniit naameersinnaaguni oqarluni uunga killilerlugu sulissuunga tassa taava imminut paarissaaq. Kisianniliuna naaggaarsinnaanngeriaraangatta ingerlaannartuaraangattalu uatsinnut pisarisoortartugut uanga taanna nammineerlunga atornikuugakku tassa taamatut oqaatigisinnaavara. Ukumi eqqugaareersimasut. Qanoq? Eqqugaareersimasummi qanoq Eqqugaareersimasut ima maannakkut piukkunnarpoq aaqqissuussaasumik katsorsaasarnermi arlaannut inissillugu imaluunniit immikkut aamma katsorsaanermik pilersitsigaanni taamatut atugaqalersimasunut. Aamma imaakkami taamatut atugaqalersimagaanni taava ingerlaannaq nammineerluni katassinnaanngilaq pinngitsoorani imminut suliariitigaluni katsorsarneqarnissaq pisariaqarpoq pinngitsoorani. Taamaammat taannalu kia aamma isumagissuaq? Stressileraangatta taavalu imaluunniit depressioneqaleraangatta ima psykiaterip atorfissaqartilertarigut taavalu psykologi aamma atorfissaqartilerlugit. Taamaammat pisariaqarpoq katsorsaaveqarnissaa taamatut nappaatinnut aamma. Qujanaq. Apeqqut tamarmik partiit akereermasut maani aajuna. Apeqqummi naattumik ersarissumik apeqquteqarsinnaavutit. Ullumikkut inoqarfinni. Qanillianngulaarlugu. Ullumikkut inoqarfinni siammaseqisuni inissisimanitsinni. Nipeqarpat, nipeqarpoq aana immaqa nipeqaraluarpoq. Ullumikkut. Hallo. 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 Naa, una. Nå, una ajorsimavoq. Oqaatigilaannginnakku apeqqutissat uannut. Ullumikkut inoqarfinni massakkut siammasissumik politikkikkut inuk qitiutinnagu sulisoqarnerata kinguneranik, nunaqarfinni, illoqarfinnilu mikkinerusuni. Ullumikkut illut qaamasut ikiliartorput, illut qalipaatai qarsoriartorput. Taavalu illuatungaani oqartoqartarluni akissaqanngilagut. Kisiannili takuarput imaalitsiaannaq 400 millioninut mittarfiliorniartut. Apeqqutigerusuppara qaqugu inuk qitiutillugu politikkikkut sulineq aallartinneqassua. Ja. Partiinut oqaatigilaassuarput, akisussat naatsukullammik akisariaqassammat piffissaq imaalereermat. Partii Inuaninngaanniit nutaamik takkuttoqarsimasoq takuara, illimmi apeqquteqartumik qanoq akissutissaqarpit? Uanga isumaqarpunga nunatsinni tamakku akissaqarfigisuaannarsimagaluarigut. Suut pingaartitarinerlutik, suut pingaartitarinerigut aallaavigalugit tulleriiaarisoqartarsimasoq. Nunaqarfiit ima akissaqartitsigigaluarpagut. Piitannguup oqareerneratut ukiumut millionerparparpassuit nutserинerinnarmut atortarpagut. Ukiumut 12 milliardit tikillugit Qallunaat Nunaannut niuvernitsinni atortarpagut. Qallunaat Nunaat tassaavoq nunarsuarmi niuernerup iluani akisunerpaat tallimaattut inissisimasoq. Tassa nuna imminut akissaqanngitsutut taajortooq. Piisaarnersuaq nunatsinni ingerlavoq. Nunarput uagut inuiattut akissaqanngitsumik taajorsinnaanngilarput imminut assortortumik aningaasaqarnikkut politikki ingerlasuarsimavoq, piisaarnersuaqarpoq. Pisortat ajunngitsorsiassarpassuaqartarput millionerpassuarnik saniatigullu inuiaqatigut akissaqartinnagit oqalulluta. Taanna ilumoorsinnaanngilaq, tamakkulu aaqqinneqartariaqarput. Partii Inuit, qujanaq. Inuit Ataqatigiit aajuna nutaaq takkussimasoq Ane Hansen, apeqquteqartumummi qanoq akissutissaqarpit? Inuit Ataqatigiinni sulineq aallartereerparput, tassa eqqaamaneqarunnarsivoq 2000-ikkut aallartilernerani nunatsinni illoqarfissuit sisamat kisiisa annertoorujussuarmik siuarsarneqarsimapput, taassumalu kingunipiluit massakkut naalliutigivagut. Taamaammat Inuit Ataqatigiit taanna suliaq aallartereersimavaat kommunini ingammik nunaqarfiit aqutsinikkut pisinnaatitaaffiisa allinissaat siunertaralugu. Tassami ukiut kingullerni takusimavagut kommunerujussuanngortiternerup aamma nassataanik nunaqarfinni sulisut, inulerisut allarpassuarnik sulitinneqartut ilaanni ullormut 2 tiimiinnaq sulitinneqartartut. Taanna inuussutigineqarsinnaanngimmat Inuit Ataqatigiinninngaanniit kissaatiginikuuarput sulisartut nalinginnaasumik suliffigisartagaanni nunaqarfinni aamma pisinnaatitaaffeqarnerat aallunneqartariaqartoq. Aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit massakkut sulissutigalugu aallartinnikuuarput illoqarfissuit sisamat taakku kisiisa ataatsimeersuarnerni allanillu kisiisa innersuukkunnaarlugit illoqarfiit mikinerussooq Qeqertarsuakkutut ittut, Qasigiannguakkutut ittut, allallu Upernavikkutut ittut ataatsimeersuarnerni aamma avitseqataasinnaanerat, taamaatsillu aamma takornariarnermi aammalu aningaasarsiornermi isaatitani aallartitseqataanissaat siunertaralugu sulisoqarsinnaammat. Tassa suliarpassuarnik Inuit Ataqatigiit aallartitsereernikuupput. Ja, qujariarluta Siumuminngaanniit aamma Karl-Kristian Kruse takkussimavoq. Apeqquteqartumummi qanoq akissutissaqarpit? Tassa siullermik apeqqutigineqartumik qujanaq. Tassa inuiaqatigiit nunami isorartuumi najugaqarfitsinni inoqarfeqarpoq 74. Taakkualu ineriartortinneqarneranni inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut killiffia imaannaanngilaq. Taamaattorli qujanaqaaq partiini ineriartortitsinermut tunngatillugu annertuutigut ineriartortitsinermi oqaluttoqarmat. Kisianni eqqaamassavarput 2009-minngaanniit inoqarfinni ineriartortitsinermut tunngatillugu eqqorneqaatit ullumikkut qanoq sakkortutigimmata. Massakkut naalakkersuinikkut Siumumi sulinermi inoqarfiit nunattalu tamarmik ineriartortinnissaa, ineriartortinnerullu siammarlugu sulissutigineqarnissaanik aallaaveqarnermi nunaqarfimmiut uppernaar manna katersorneqarput ineriartortitseqqiinermi qanoq ineriartortinneqarnissaminnut oqariartortinneqarlutik. Ilumoorpoq inoqarfiit ineriartortinneqarneranni annertuumik ullumikkut inoqarfippassuarnik kinguussaasoqarsimavoq. Taamaattorli aamma apeqqutit ilaat qaqinneqarpoq sooq inoqarfiit ineriartortinneqarneranni sanaartugassat annertuut salliutinneqarlutik sanaartorneqarniarnersut. Taanna aamma Siumup ilumini annertuumik eqqartorpaa, pissutigalugu Siumup ilumini oqallinnermi annertuumik aamma ingerlatsisarpoq nunarput isorartummat, aallaavipput isorartummata. Taamaattumik mittarfimmut tunngatillugu aningaasalersuinissamut nunatta aningaasaqarnera aallaavigalugu taanna aallaaviussanngitsoq Siumumi oqaatigissavarput, taamaattorli sanaartugassat annertuut nunatta avataaninngaanniit aningaasalersorneqarnissaat aqqutigissavippoq Siumumi maani siunniuteqqaarput. Qujanaq. Qujanaq. Atassumminngaanniit aajuna aamma nutaaq takkussimasoq nunaqarfinni illut qalipaataarussimapput, suna tamarmi immaqa unittoortutut issimavoq. Illimmi tassunga sunniuteqaqataaniarpa imaluunniit qanoq akissutissaqarpa apeqquteqartumut? Aap, Atassumminngaanniit ineqitiitillugu sulineq taanna pingaartitsimavarput aamma qangaaniilli nalunngereerparput ineqitiitillugu sulineq nunaqarfiit annammik illoqarfiillu mikinerisut pilersinnissaat tamaasa illoqarfiit anginerit kisiisa pinnagit, Kalaallit Nunaat nunaajuvoq tamarmi Qaanaaminngaanniit Kujataanut Tunut ilanngillugu. Taamaammat nunaqarfiit puiornaveersaarlugit pilersaaqataanissaq illunik aserfallatsimasunik suliassanilli pingaartumik suliniuteqarnissarput taanna aamma ingerlatissavarput. Demokraatinimmit apeqquteqartumut qanoq akissutissaqarpisi, nunaqarfinnut tunngassuteqarpoq, illunngooq qalipaataarussimapput, inerisaaffigineqassappat? Uanga isumaqarpunga Demokraatininngaanniit una ersarissumik oqariartuutigissavarput. Inuit nutserput. Inuup nammineq aalajangertussaavaa sumik najugaqarusunnerluni. Suliffiit malillugit nutserneq uagut unitsisinnaanngilarput, aamma unissarsinnaanngilarput. Inuk nammineq akisussaaffigivaa sumik inoorusunnerluni. Uagut tanngassimaarutigissavarput nunaqarfik imminut napatittut takusinnaagutsigu. Inuk nunaqarfimmi immaqaluunniit illoqarfimmi najugaqarusukkuni inuiaqatinik ikiorsiullugit anguniakkanik aallartitsisinnaavoq illoqarfik imminut akilersinnaasumik napatilerlugu. Tassa taanna ammasitsinermut nunaqarfinnik piujuaannartitsinissamut tunngaviusoq. Eqqaalaassavara una nunarsuaq tamaat aallaavigalugu Kalaallit Nunaanniinnaanngilaq, nutseraartoqarpoq illoqarfinnut anginermut. Norgemi unissarneqarnikuuvoq taanna millionilippassuarnik aningaasaliillutik. Nunaqarfiit ammatinniaannarlugit aningaasanik ilioraasinnaanngilagut, nammineq akisussaaffik tigussavaat. Qujanaq Demokraatini. Partii Naleqqaminngaanniit isumaqatigivisigit Demokraatinersut? Uanga Demokraatit oqaaseqarnerani isumaqatigisinnaanngilakka. Sooruna? Tassa nunaqarfiit aamma allatulli ataqqineqartariaqarput, nunaqarfiit allatulli illoqarfittulli ineriartorsinnaapput, nunaqarfimmiorpassuaqarpoq, imminut napatittunik, nammineq imminnut ineriartortittunik, 2009-miit 12 tungaanut nunaqarfinni sorliunerusunilu sanaartorneq nungunnikuuvoq, eqqaamassavarput tamatta, aamma maani avannarpasittumi sanaartorneq uninnganikuuvoq, tassa Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuunerata nalaaniuvoq. Eqqaasilaarpassi. Apeqqumut tunngatillugu. Nunaqarfimmiut nammineq illuliortarneq aallarteqqittariaqarpaat, siuleqatua 5 procentimut appartinneqartariaqarpoq. Qujanaq. Tassa piffissaq ingerlalertupallattupilussuummat, tassa qineqqusaartitsinerput siulleq maanngaanniit Ilulissaninngaanniit naanialissavarput. Kisianni taamaalinnginnitsinni partiit naggasiinerat peqqaalaassavarput. Tassa minutsimik periarfissaqarlutik naggasiisut naggasiutigissagatsigu. Siullermik Atassut naggasiinissamut ilissi minutsit periarfissarsi aallartippoq. Takanna. Aap, qujanaq. Qineqqusaarnermi uani peqataasinnaagatta Atassummi ilumoorpoq, inik qimataasimavoq, taannali aamma Atassutip pimooruteqqissavaa, inuit pineqarmata nunatsinni inuussutissarsiutinik ineriartortitsineq nunaqarfiuppata iserliunerusuniippata taakku aallaavigalugit ingerlaqqissaaq, tunitsiviit nunaqarfiit uummatai makiteqqittariaqarput, pilerseqqittariaqarput, inuussutissarsiornikkut siuarsaaneq, aningaasaqarnikkut siunnersuinik allatigullu periarfissat taakku utertittariaqarput, taamaaseerlu inuit kiffaanngissusiiarnagit inilleqitigitillugu aallaavigalugit qiimmassassagatsigit periarfissatik atequllugit. Aaqqissuusseqqinneq ingerlassavagut inunnik isumaginninnermi inuit aallaavigalugit inatsileertariaqarpugut inuppalaarnerusumik uatsinnut kalaallinut naleqartitatsinnut kinaassutsitsinnut naapertuuttumik, taakku aallaavigalugit inatsileernerput Kalaallit Nunaat ingerlateqqissavarput, aamma Atassut piareersimavoq illit suleqatigalutit. Qujanaq. Tullinnguup naggasiinissaminnut Partii Inuit minutsi aallartippoq, takanna. Sutigut tamatigut inuiattut imminut aallaavigineq. Tassa qineqqusaarnitsinni qulequtarput. Partii Inuit sassaqqippoq suli nukissaqarnerulluni. Pissutsit piviusut inuiaqatigiinnut saqqummiunneqartariaqartut, pissutsillu piviusut allanngortilluinnartariaqartut pillugit. Avissaartuunneq, ajugaaniunneq, pissaaneqarniunnerlu nunami isorartoorsuarmi inuit nunaanni aqqutissaanngillat. Ataatsimoorneq suleqatigiinnerlu inuiaat ajugaanerissavaat. Qinersilluarisi. Nuannaarutigilluinnarparput massakkut partiit nutaaq saqqummermat kingullermi oqariartuutigisimasagut nangillugit, oqariartuutigalugillu massakkut sukataarusigimmat. Tassa suleqatigiinnissamut tikilluaqqungaarpagut, partiit aamma suleqatigiinnissamut tikilluaqqungaarpagut, suleqatigiinnissaq piffissanngorpoq, taamaattumik qinersilluarniarisi, qujanarlu. Demokraatit. Siuaarsuagut namminersorlutik allanik isumalluuteqaratik inuunikuupput. Qanga uniinnarluni inuusoqarsinnaanngilaq, tamanna periarfissaanngilaq. Ullumikkut inooriaaseq katassimasarput siuaarsuatta tunissutaasa annersaraat. Qanga meeqqat tamarmik pisussaaffilimik perorsarneqarput, kinguaaminnut utoqqartaminnullu pilersuisinnaanngoqqullugit. Ullumikkut ikiorsiissutit kinguneraat ilinniarsimanngitsunut sulineq imminut akilersinnaanngitsoq. Tamanna inuiannut kalaallinut artukkiivoq, mumisinneqanngippallu namminiilivinneq anguneqarsinnaanngilaq. Mumisitsinissaq ilissi aalajangigassarivarsi, massakkut periarfissaavoq. Demokraatit inuiaat imminut napatittut anguniagaasa annersaraat. Qujanaq. Piffissaqalaarpusi taanna atorniarpisi imaluunniit ingerlaqqiinnassuugut? Ingerlaqqiinnaq. Aap. Siumut minutsi aallartippoq takanna. Qujanaq. Maani qinersisartut, najuuttut, sineriammilu qinersisartut, TV-kkut malinnaasut. Siumut imminut tunniuppoq inuiaqatigiinnut, nunamut asasatsinnut, aqagu siunissartut pillugit sullissillalluni. Ataatsimoorneq, toqqissisimaneq, ineriartorneq qulequtaralugu. Aalisarneq atuisut peqatigalugit ineriartorteqqissallugu. Sanaartornerup nunamut tamarmut siammarluni ingerlanneqarnera aallartissimasarput illersoqqissallugu sulissutigeqqissallugulu. Ilinniartitaanerup inerisarneqarnerata suli annertusaqqinneqarnissaa sulissutigissallugu. Aammalu ilinniarsimassutsikkut ullumikkut pigisavut atorfinnut qaffasinnerusunut atorfinitsinneqarnissaanik aallaavigalugit sulissalluni. Siumut minutsi qaangiuppoq. Ja, qujanaq. Tullinnguupput Partii Naleraq. Minutsi aallartippoq takanna. Partii Naleraq sulerusuppoq inuiaat kalaallit timikkut tarnikkullu nukittuut pilersinniarlugit inuiaat tulluusimaartut imminnut atorfissaqartittut imaanngitsoq isiginnaartuinnartut inissinneqartassasugut. Ukiorpassuarni taamatut inissisimanerput sanngiilliartuutigisimavarput, uffa inuiannik allanik nukissaqarnerungaarluta tunniussassaqarnerungaarluta ingerlatsisinnaagaluarluta. Taanna uggornarluinnaqqissaarpoq. Taamaammat Partii Naleqqami pinngitsoorata anguniarusupparput inuit akilersinnaasaminnik ineqarlutik massakkut inuulertariaqartut, anisitaasartut, meerannguit allallu atuarliornerat tassunga killeqartariaqarpoq, partiiorlugit uku marluk taamatut oqalukkaluarput kisianni timitalersinnaanngilaat, aningaasat eqqartortuaannarpaat kisianni inuit salliutinneqartariaqarput. Partii Naleqqap taanna suliarissavaa. Qujanaq. Kingulliullutik naggasiissapput Inuit Ataqatigiinninngaanniit, minutsi aallartippoq takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit nunatta siunissaa pillugu suleqatigiinnikkusupput. Suleqatigiinneq aqqutigalugu toqqissisimaneq naalakkersuinikkullu tatiginassusilimmik sulineq pilerseqqikkusupparput. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq nunatsinni aningaasarsiornikkut kivitseqatigiinnissatsinni. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq aatsitassarsiornermi inerisaaqqinnissatsinni. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq nunatsinni inuutissarsiutitta pingaarnerpaap aalisarnermut inatsisip inaarsarnerani. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq imminut pilersornerup siuariartortinnerani. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq nunatsinni ineqarnikkut aaqqissuusseqqinnerup aallartinnerani. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq suliffiup suliffissaaleqinerup akiorniarneqarnerani. Siammasissumik suleqatigiinneq aqqutaassooq meeqqat inuusuttullu atugaasa pitsanngorsarniarnerani. Suleqatigiinnissamut minutsi qaangiuppoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq. Qineqqusaartut, qinersisartullu maanga takkussimasut, tusarnaartut isiginnaartullu qujanaq malinnaasinnaagassi. Marlunngorpat Sisimiuninngaanniit qineqqusaartitseqqissaagut, tassuuguli suleqaterput Mikkel Bjarne Lund qallunaatut qineqqusaartitsilluni aallartissaaq, taanna malinnaaffigilluarisiuk.